Tiap beratasan medang Pandu Dewanata Putra Satria Unggul Pawana ya Unggul Pawana. Kenal baik Gatot Kaca anak kakak. Kenapa dengan si Gatot Kaca? Gatot Kaca pengen ngerebut kekuasaan di negara Astina. Gatot Kaca pengen jadi raja di negara Astina. Bangsat, siapa yang kasih izin? Ya malah dukungannya udah ada ini keluarga Kilura Semar Badana ya. Si Dawala. Di mana adanya si Gatot Kaca? Di negara Pringgandani, Kakang Bratasena. Tenangi, aku orang tuanya Gatot Kaca, berarti aku yang harus ngasih pelajaran pada anak ini. Minggir, Rai, tenang, nanti kakang yang mau tahu. Tangkap aja kang, kira-kira Gatot Kaca lawan. Juragan Bratasena teman. Udah kayak mobil mater. Dari sonanya mah emosi. Tot, tot. Dia memang kalau nyebut anaknya begitu. Tibang tot, tot. Bersamanya tibang man, man. Acek, cek, cek. Juragan, Juragan Bratasena. Mana Gatot Kaca dia? Ada Juragan Gatot Kaca lagi sakit. Sakit apaan? Masa sakit ngerebut kekuasaan? Bohong. Udah kena provokasi asal gini juga. Udah kena hoak asal gini juga di Juragan Bratasena. Minggir, aku bakal kasih pelajaran pada si Gatot Kaca. Maaf Juragan. Juragan Gatot Kaca emang bener-bener lagi sakit. Tong boro sifatnya orang lain, kalipun orang tuanya ngeganggu Juragan Gatot Kaca, saya yang akan jadi pembela. Apaan? Apaan? Kuat-kuat, juragan, terpelan-pelan di kedengeran. Ngomong dekat kayak gitu jadi segitu. Wah, aku mau biasa begitu, goblok. Orang mah kalau udah kebiasaan mah susah. Ya kayak Acep, badannya melempeng. Cuman emang jalannya dibiasain dibongkokin, lah bongkok. Padahal mah nggak bongkok. Karena kebiasaan susah. Misal jalan nongkung, misal jalan nongkung, asal nongkung jalan. Kalau gitu diri sampean juga bakal ditangkap pada diri aku. Coba-coba, nggak coba kenapa? Saya lawan juragan berapa saya apa? Melawan juragan Bratasena kita belum nyampe mukul, tangannya udah ngerambet. Orang tangannya panjang, diangkat setinggi-tingginya, dibojoloin, hidup pak kongko. Lah iya, jatuh, dia pegangan, diangkat, digojoloin. Namanya digejelo-gejeloin mah sekaganya mati, kita turun berok mah tentu. Kalau tibang turun berok, kalau melonon, mudah-mudahan aja rambut bapak ini man bukannya tibang bawa pengaruh, tapi bisa seucap nyata secidumetuk. Hah? Nah, iya, pan sinden nih kadang-kadang kalau serak makan rambut. Nah zaman dulu mama nabur noron mulu, asal sinden serak nyabut, asal sinden serak nyabut lah kuat botak. Cuman bukan rambut pala kalau obat serak mah, rambut pala bawah. Apa pakai aren, daun aren man. Zaman dulu bahkan ngerokok daun aren, dililit pakai daun aren. Obat serak anak muda sekarang mah nggak ngerti. Orang zaman dulu mah paham. Bukan, ini memang pituah. Kan kata orang tua dulu, ilmu sama pituah, tuaan pituah. Kalau kita kemana-mana nih, kita nggak punya ilmu, nggak bisa baca Al-Quran dah. Karena memang pituah ada, kejelubungnya aja 3 kali. Selaman, selimin, selumun, selamat. Mudah-mudahan dijabah mah Yang Maha Kuasa. Kapan zaman dulu mah asal usul hasil, hasil teh kudu ada asalnya, asal kudu ada usulnya. Teh adanya yang sekarang karena adanya zaman dulu ya, Mang. Iya, bocah sekarang mah banyak kan mah tiba ngatain aja kuno lah, apalah. Orang zaman dulu mah, makanya orang zaman dulu mah mendiriin rumah ke bendera ada duitnya, supaya apa? Kalau di mana-mana, buset, di sini mah gua nggak punya duit, makanya nggak ngopi. Kalau di rumah mah punya gua duit, ada. Tuh. Adanya bukan di kantong, adanya di suhunan. Iya, di hubungan kalau kata anak sekarang. Nah, ada kaitannya sama zaman sekarang. Zaman sekarang kita kalau ngomong kudunya bener, sebab omongan adalah doa. Nah, sekarang kita ngomong, gua nggak punya duit di sini mah, di rumah mah ada. Padahal mah itu benar-benar ada di hubungan, tapi sama aja doa. Benar-benar ada, benar-benar nyata, nyaman. Iya, sekarang mah gua mau sumpahin aja deh Juragan Bratasena supaya lemes. Kalau emang dijabah ya terus lemes, kalau nggak dijabah murun dijupak lagi baik. Wah, so, malam ini mau gue didupakin dulu bagian dah. Hah? Di bagian didupakin gini penting dapat bayaran. Hah? Dibagi apa? Siapa yang bikin rapi? Sini di sama kasar aja. Juragan, nih saya bakal ngadepin juragan lagi, mau mundur juragan, ayo maju terus. Oh, pukul dah. Zaman dulu memanjat topeng asal yang dipukulin mulu ge nyebelum makan panjer. Ah, gitu. Nanti kudu makan panjer. Nah, banyak masalahnya disiram ongko, dikeprak ongko, berarti makan panjer. Lemas Juragan Bratasena apa? Coba. Ayo angkat. Lemas. Pukul. Lemas. Ya, biar gede ge lemes. Ayo. Bangun. Udah nggak bisa bangun. Buset. Kesian. Mana bini dua, mana nggak bisa bangun. Ini tenaga goblok. Yang hilang emang apaan? Juragan Bratasena mah bininya kan tiga. Nah, yang satu orang tuanya Juragan Gatot Kaca Arimbi. Yang kedua orang tuanya Jakatawan adanya di laut. Yang ketiga orang tuanya Anterja adanya di bumi. Tiga dia mah bininya. Dia mah bini tiga, dia bini takut. Orang-orang mah pernah ada bini hatu ge galak. Ada yang galakan bini melaki. Dia mah bininya takut. Dikasih waras, cuma jangan ganggu lagi nih. Yang penting masal waras del. Kedebong keraras, kedebong keraras. Masa abong gak waras. Waras, wah. Waras, udah okrok-okrok. Udah rokoknya apa deh? Samsu. Ntar lu. Paling nanya doang gitu. Beli aja moal. Coba aja kebalik lagi. Iya. Apa aja yang ganggu juragan Gatot Kaca, saya bakal jadi lawan. Ayo. Bratasena mundur dari hadapan Dawala karena rasa nggak sanggup. Tujuannya mau ngasih tahu Dharma Kusuma supaya Dharma Kusuma ngebela Bratasena. Akhirnya Arjuna kembali menemui Wikudarona. Wikudarona guru besar Arjuna. Ya inilah Arjuna bersama Wikudarona, tujuannya meminta bantuan. Kebetulan bertemu pada Praja Satria Bambang Dewa Kusuma. Man, aku Bambang Dewa Kusuma. Kata kakek aku, orang tua aku Purbaya. Mudah-mudahan bisa bertemu pada Rama Purbaya. Kalau apa kejadiannya, sebab dari kecil sehingga segini gedenya aku tuh belum tahu kayak apa orang tua diri aku. Ayo, Angger, lari Angger, jangan sampai kita ketangkap pada sialan. Siapa ini? Kaulah Dewa Kusuma. Ada apa ini di negara Amarta? Kaulah mau cari orang tua kaulah. Sapa. Orang tua diri kaulah Bambang Purbaya. Ramawiku, jangan ngomong apa-apa Angger, tenang, diam. Angger bentar nggak ngomong, nggak dapat bayar. Ya, udah disiapin, udah kehitung udah. Bang lepitin baju mas. Jadi orang tua sampean Bambang Purbaya aja. Incu Eyang Purbaya adatnya Dewa Kusuma. Ini kakek sampean, kakek sampean, kakek sampean cilaka, ramah sampean udah gugur. Sampean kudu ngebalas pati mas umurnya. Sampean kasih. Siapa sampean? Ini teh Bratasena. Jadi Bratasena orang tuanya Purbaya aja. Udah jangan sedih lagi. Jangan sedih kakek, jadi Rama diri kaula Purbaya dibunuh sama si Gatot Kaca si goblok. Jadi orang tua diri kaula teh udah dibunuh sama si Gatot Kaca. Ya, kurang ajar. Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang patik kudu dibayar patik. Di mana adanya si Gatot Kaca, Rama Bratasena, adanya di negara Pringgandani. Baik, kalau gitu nanti saya tangkap si Gatot Kaca. Atau mau berhenti ini nggak ada yang nonton kan? Kudu jam 8 ini mah. Nah, bapak teh. Sebab ini mulai ini udah malam. Tenang. Tenang. Tuh, rame kan tadi. Tenang itu juga asik itu masalahnya. Tenang. Asal nggak pulang kita jangan pulang dulu. Sapa asrama udah jangan segala pengen kenal, ntar udah kenal pengen nganterin lagi. Ini rumahnya banyak kuburan. Iseng angin bisa kesambet. Iya turamawiku, sekarang gimana? Ayo kita ikutin di sini. Ayo aku semua. Siapa ini? Kaulah Dewa Kusuma. Ngapain datang ke negara Pringgandani? Mana yang namanya Gatot Kaca? Busuk. Ada urusan apa lo sama juragan Gatot Kaca? Kurang ajar. Gatot Kaca udah membunuh orang tua diri aku. Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang patik kudu dibayar patik. Dulu sabar. Siapa orang tua lo emang? Purbaya. Purbaya udah gugur di tangan Gatot Kaca. Salah tanggal nih bocah nih. Salah tanggal. Kalau lo pengen tahu yang namanya Purbaya ya Gatot Kaca, Gatot Kaca Purbaya, dia mau banyak namanya, Kerincing Wajah, Bima Suta, Boeng Putra, Siapa diri sampean sayang der? Mau apa diri sampean menjaga kata salah tanggal? Siapa coba yang ngasih tahu kalau Purbaya dibunuh sama Gatot Kaca? Kakek aku. Siapa coba dah? Kakek Bratasena. Buset bener tapi kakinya mah. Kayak siapa orangnya Bratasena? Tangannya kengkong, hidungnya bengkok, matanya kinces sebelah. Wah, itu mah tukang tipu. Aku nggak ada urusan pada diri sampean. Adanya Rama kakek diri aku juga bisa kayak gitu, disiksa sama si Gatot Kaca. Gatot Kaca udah membunuh Rama aku, juga nyiksa kakek aku. Kata salah, salah coy, salah. Lah, masa Bratasena kengkong bongkok nggak? Rada bongkok lah. Nah, benar dah kalau berada bongkok. Mukanya serem. Ya bagaimana nggak serem ya? Itu dia kalau nggak lagi dinas mah tugasnya tukang nyari ciput. Coba bandar ciput ongkong. Lima pesenan. Misalnya kata kita bawain ciput sekarung, borok aja dibawa. Ini mah kurang nabung ya nggak langsung tidur nih, langsung berendam nyemplung. Kata kita mah kemarin kanyut, kelihatan parahnya doang. Lah kita lagi congkelin pakai bambu, aduh ini gua lagi nyampe ciput, kata kita mah mati kali. Nggak taunya emang silam. Dirawat di atas punuknya doang. Sering banget kelihatan punuknya doang. Udah kayak kurang. Kalau gitu diri sampai jangan tawa, jangan tawa. Ini mah serius. Yang membela Gatot Kaca bakal jadi musuh diri kau. Coba, enggak coba. Jangan lari kiri sampai. Gimana deh? Ada yang ngalahin gini kan Pak, bulu bapak. Maksud diri sampai namanya Dewa Kusuma. Bagaimana ini Pak? Kita berhenti penjanji jam 5. Tenang, nanti bapak yang ngadepin pengen tahu ini berada. Sampai kaulah Dewa Kusuma. Siapa ini? Semar Badranaya. Minggir. Apa hubungannya Semar dengan Gatot Kaca? Gatot Kaca mah dunungan. Sebelum ngeganggu Gatot Kaca, Semar yang bakal jadi pembela. Itu emang dari apa sebab ngeganggu Juragan Gatot Kaca? Sebab Gatot Kaca udah membunuh orang tua aku, Purbaya. What? Apa itu what? Siapa? Gatot Kaca udah membunuh orang tua aku, Purbaya. Purbaya orang tua sampean? Iya, kakek Semar. Aeh, aeh, aeh. Kalau emang Satria pengen tahu, Gatot Kaca ya Purbaya, Purbaya ya Gatot Kaca, orangnya mah itu keneh, cuma namanya yang beda. Tadi juga Udel ngomongnya begitu, sebab udah sekongkol ini mah Semar sama si Udel. Pan tadi saya bilang siapa aja yang membela Gatot Kaca bakal berhadapan pada dia. Biar tua ini ge moal nyerah, moal eleh tibang lawan diri. Hah? Ini mah kelihatannya aja man muda, aslinya mah ini bukan orang lain ini. Man, Ya. ini teh sebenarnya dah nantilah dibuka dulu pada diri aku. Apa? Akang Semar. Kenal man. Ini teh Pramesti Betara Guru. Ngapa jadi bubukaan kayak gini? Sebab kayangan udah ada yang nguasain. Di kayangan ada Betara Guru palsu. Ay. Terus keadaan Juragan Gatot Kaca bisa kayak gitu? Lembajunya juga dia yang ngambil. Betara Guru palsu yang ngambil Krek Antakusuma. Apa itu krek? Kalau kata Kakang Semar mah baju dodot Antakusuma. Di mana Betara Guru palsunya? Ia rasa saya bukan di kayangan jagat Suralaya, tapi adanya di dunia Marjapada. Amboy, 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 amboy. Man, apa kayak gini gening kejadian? Nanti Kakang Semar nyari Pramesti Batara Guru supaya Gatot Kaca. Bantu kiri kawan. Siapa ini? Kaulah Pramesti Betara Guru. Masa Kakang Semar kudu kagak kenal Betara Guru mana? Hah? Betara Guru mah nggak mungkin kudu nyolong. Nyolong apaan? Baju Antakusuma. Gara-gara Antakusumanya diambil, akhirnya Gatot Kaca hilang ijrah daya upaya, tenaganya udah nggak ada. Iya, bukannya nyolong itu teh. Baju Antakusuma bener-bener hak milik kayangan jagat Suralaya. Gatot Kaca juga kan minjem tadinya mah, cuma dikasih. Yang namanya pengasih wajar kalau diambil lagi. Ah, borok sikut, barang yang udah diambil, dikasih, diambil lagi. Ayo buka. Apanya yang dibuka? Buka. Ini baju kedewaan, bukan pakaian sampean. Hah? Iya, enak amat. Aku udah enak-enak jadi raja. Hopa. Maaf, maaf. Pantes dari sore nggak kelihatan dia. Rupanya pakai baju dewa. Gimana, Pak? Keadaan juragan Gatot Kaca masal baju Antakusumanya kita kasihin, kita pakein lagi, ke seger lagi. Baju Antakusuma no, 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 no. Barang pakaian dewa nanti diambil pada dewa. Kita pakai juragan. Juragan? Ya. Masih kenal sama si Juragan? Ya udah kenal sekarang udah. Terima kasih, untung ada Wasmar juga, untung ada Dawala. Kalau nggak ada Wasmar, nggak ada Dawala, cilaka diri kau lah. Jang, tahun baru rezeki kita mudah-mudahan baru ya, Jang. Tambah sukses, tambah berkah, tambah sehat ya, Jang. Tambah lancar perjalanan kehidupan.